Mae Dwr Cymru wedi creu rhaglen o'r we i helpu ddefnyddwyr ein afonydd a chwsmeriaid i roi gwybod am unrhyw achosion o lygredd, dŵr yn gollwng neu broblemau gyda garogleuon. Gallwch ddefnyddio'r rhaglen hon ar eich cyfrifiadur, eich ffôn neu declyn tablet. Y cyfan sydd arnoch ei angen yw mynediad i'r rhyngrwyd drwy'r we. Pwrpas y rhaglen yw i cwsmeriaid allu cofnodi unrhyw broblemau gyda dŵr wast yng Nghymru y dont ar ei traws, mwyn i ni allu helpu i warchod yr amgylchedd. Dyma sut mae rhoi gwybod gan ddefnyddio'r iPhone. Mae'n ddull tebyg ar ffonau clyfar eraill neu declyn tablet. Teipiwch gweld, hysbysu, atal mewn peiriant chwilio. Yn y rhestr, dewiswch y ddolen gyntaf @Dwr Cymru. Bydd hyn yn llwytho'r rhaglen, ac oddi yma gallwch clicio ar yr eicon. Gallwch bwyso ychwanegu at sgrin hafan. Dewiswch ychwanegu ar dop y dudalen ar y dde, ac fe welwch chi deilsen y rhaglen yn ymddangos ar y sgrin, a bydd yn haws i chi i'w ddefnyddio yn y dyfodol. Mae'n hawdd defnyddio'r rhaglen. Gellir gwneud hynny mewn 2 gam rhwydd, a byddwn yn mynd drwy'r camau hyn nesaf. Yn y blwch chwilio, nodwch gyfeiriad y lleoliad ble rydych chi wedi sylwi ar y broblem sy'n berthnasol i Dwr Cymru. Yna bydd y map yn mynd i chi'n uniongyrchol i'r lleoliad hwnnw. Gallwch farcio'r map i'r union leoliad yn awr. Os ydych chi'n defnyddio cyfrifiadur, gallwch lusgo a gollwng y pin yn y lleoliad cywir, a hefyd dewis natur y broblem. Os ydych chi'n defnyddio ffôn, fe welwch chi 3 opsiwn: Llygredd carthion, dŵr gollwng, arogl carthion. Gallwch lusgo un o'r pinnau hyn i'r lleoliad penodol. Byddwn angen cymaint o wybodaeth sy'n bosib am leoliad y broblem. Bydd hyn yn ein helpu ni i ddod ar hyd i'r ardal yn gyflym ac i ddelio â'r broblem yn effeithiol. Fe fyddwn ni'n gofyn i chi rhywfaint o wybodaeth fel pryd wnaethoch chi sylwi y broblem, beth yw'r tywydd a unrhyw wybodaeth eraill. Hefyd fe hoffwn gael gwybod pa grŵp ydych chi'n gallu unionnithu. Enghraifft, cerddwyr, defnyddwyr yr afon neu bysgotwyr. Yn olaf, fe hoffem gael rhywfaint o fanylion amdanoch chi, ac mae hyn am 2 reswm. Efallai bydd rhaid i ni chi gysylltu â chi eto mwyn gasglu mwy o fanylion am y lleoliad. Yn ail, os ydych chi wedi llenwi'r bwlch derbyn diweddaradau, yna byddwn yn rhoi gwybod i chi am ein cynnydd gan ddefnyddio pa ddull bynnag rydych chi wedi dewis. Cyn i chi bwyso cyflwyno, gwnewch yn siŵr eich bod darllen yr amodau defnydd a rhowch chi dic yn y blwch i ddangos eich bod yn cytuno ar haen. Nawr, gallwch ddewis cyflwyno, a byddwn yn rhoi sylwi i'r gwybodaeth chi ar unwaith. Cofiwch, gweld, hysbysu, atal.